esa Zacarías. Ah, ¿qué está pasando? ¿Solo? Ambalde. Ahora, al alto contes, va a ser delay. ¿Cuál es la da o no? Kenal tahun di Cia Dili mengundang pecinta. Tahun juga sih. Ay, sorry, Mam. Ya, ay, ya, buah. Coba. Ada yang lapirin semua. Oi, hapit na mauman, ah! Kung saan nito kuha? Siguna! Siguna! Congratulations, Siguna! 7-11. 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